Cześć wszystkim, witam was fest pięknie w szlagierach Iwicach. Witam was ja, Paweł Polok i witam was Ewa. Dzień dobry. Ewa Sobik. Ewa Sobik, będziesz coś ważyć? Bo na razie się ino śmiejesz, rozumiesz? Nic nie przyrychtowane. Wszystko jest przyrychtowane, Aby my tu coś- byś się mylił. Ja? Ja. Bo ty jest taką gospodyni, co nie tak wszystko na ostatnią chwilę, ino gospodarno. Tak Zawsze ma wszystko w porządku, narychtowane, przyrychtowane. Co to tam będziemy takiego ważyć dobrego? Godej? Dzisiaj sobie zrobimy polędwiczki wieprzowe. Ale ta papryka jest ostro, bo to aż Bardzo tak wonio. ostro, więc bardzo ostro marynata zrobimy. Ponoć taką lubisz. Lubię, ale jak kto nie lubi, od razu go dumy, żeby się nie brał aż takich ostrych peperoni, papryczek, bo po co? Może wziąć jakieś troszkę łagodniejsze. Oczywiście, jak najbardziej. Papryczka se krojemy drobno. Słuchaj, ty to tak fajnie kryjesz i dalej co? Drobniutko krojemy, do tego przyjdzie oliwa z oliwek. Mhm, 3 ząbki czosnku. mhm. Już takie tam porobili. I sok z limonki. Pierucha, tego, No, jeszcze, nada taki właśnie fajny smak. Słodko-kwaśny tego jeszcze i nie ostry próbował. bardzo. I ostry, ja? Dobra. Przede wszystkim zapomniałam o miodzie. Dajemy Miód jeszcze ku temu. Jeszcze miód. O nie. Tak, z 2 łyżki miodu. Oliwa z oliwek. Mhm, Sok z limonki. mhm. I jeszcze sobie pokroja ten czosnek. Ta papryczka styknie jedna, czy więcej tego Wiesz co, trzeba ja dodać? dała nawet pół, bo jest naprawdę bardzo ostro, więc Mhm. połowa wystarczy. Chyba że ktoś lubi jeszcze ostrzejsze, to... Ale Jak kto chce, jak spróbuje taki, będzie mu za mało ostry, może dołożyć. się tam zawsze co przyłożyć. Tak, i wsypujemy czosnek, wymieszamy sobie to. Mhm. I dobrze by było, gdyby ta polędwiczka po prostu godzina w tej marynacie poleżała. No ale mi nie godaj, że wy będziemy teraz godzina czekać, aż ona poleży. Nie będziemy. Teraz A padołech, Jerzech przygotowana. Ewa je gospodyni, co ma zawsze wszystko przyrychtowane, nie tak, że na ostatnią chwilę i potem ja nie umia, ja nie mam czasu, ja nie mam. Ewa ma wszystko przyrychtowane. Robisz ta marynata, ja? Ja jeszcze soli tutaj muszę dodać. Moż. Żeby się też na co przydą, wiesz? To ci kręć. posola, kręca. Kręca i magluja. Znacie taką pieśniczka? Staro Dobra. pieśniczka nieistniejącego już zespołu FET. Kręca i magluja, a ja kręca i sola. I wylewamy na polędwiczki marynata. Mhm. I do lodówki na godzinkę. I styknie, że się to tak poleży. Ja, I to gotowe. wszędzie fajnie. I na grilla. Dobra. A że my już mamy gotowe, to sobie możemy przejść do grilla. Czekaj, bo tak, te do lodówki, te na grilla. Uwaga, idziemy na grilla. Uwaga, ja ci otworzę grilla. Dobra. Ja, ale ty już tam coś masz, a nic żeś nie powiedziała. Jak zawsze No. przygotowano. No, jakbych nie otwarł, to bych nie wiedział. To bych się ani nie przyznał, hopie. Tak myślę. Z każdej strony polędwiczka po 10 minut i danie będzie gotowe. I powiedz mi teraz taką rzecz. 10 minut z jednej, 10 z drugiej, Ja. to jest w sumie 20. Czyli to, idzie powiedzieć, jest wartki do zrobienia. Bardzo, bardzo. Dobra, zawieramy grilla. I ja teraz też coś mam przyrychtowane do naszych widzów, bo już za chwilę nasz gość, którego na pewno znacie. Widzicie, płyta Jacek Silski, nowo płyta Rytm Serca. Za chwilę Jacek z nami będzie. Ja no powiem, że ta płyta będzie nagrodą w naszej liście szlagierów po Śląsku, bo my zawsze mamy konkursy. W sobotę idzie wygrać fajne płyty, między innymi takie, którą nam przywiózł Jacek. A jakby się komu nie udało wygrać, to może zawsze zadzwonić do naszego sklepiku internetowego. Numer telefonu macie na naszej stronie internetowej www.listaszlagierów.pl. A jakby kto nie chciał dzwonić i no chciałby przyjechać, to niech przyjedzie do szlagierowego sklepu Szkolak do Rybnika na ulica Kościelno. Tam ma wielki sztand ze śląskimi szlagierami. Tam się może wybierać i przebierać. I właśnie z tego sztandu fajnego ja wybrał piękny szlagier, który teraz wam puszczymy, zanim się te polędwiczki nie przyrychtują.
Szczęście jest tak blisko nas. Spróbujmy wykorzystać, co się da. Czas wyleczył rany nam i miłości przyszedł czas. Jeszcze będzie pięknie nam, więc spróbujmy jeszcze raz. Miłość rozkwita w nas. Czy wiesz, co mi na dnie w duszy gra? Miłości nudę, którą mam. Chcę, by w twoim sercu była tam. Wiem, że ty też kochać chcesz. Tak mocno dziś przytulisz mnie i wypowiem słowa te. Kocham cię. Każdy potrzebuje miłości. Wierzę, że nam uda się. Miłość rozkwita w nas. Czy wiesz, co mi na dnie w duszy gra? Miłości nudę, którą mam. Chcę, by w twoim sercu była tam. Wiem, że ty też kochać chcesz. Tak mocno dziś przytulisz mnie i wypowiem słowa te. Kocham cię i wypowiem słowa te. Kocham cię. Przewracała żeś to już czy nie? Kopie, Bo... to przewracała, to już będzie dobry. No to uwaga, mogę otwierać? Ja. Uwaga, otwieram. Nie, jak sam fajnie wunio. Zaraz sobie to sprawdzimy. Są fajne, soczyste w środku Ja. I ostre, nie? To i będzie. ostre. No. Ja. Powiem Idealne. ci, idealne. Możemy jeść? Czekaj, ja to położę na sałatkę. Pierucha. Piękne polędwiczki wyszły. Mhm. Możemy sobie dać na sałatę. To jest rukola, ogórek zielony, szczypiorek i ser. Idzie takie polędwiczki u was dostać? Takie gotowe nie wiesz, ale takie surowe możesz dostać. To się cieszę, bo ja myślę, że jak się bał, że to trzeba kupić. Możemy to jeszcze przyozdobić oregano. Woniające oregano. I danie gotowe. I taki coś, jak jest przyrychtowane do gości, to na pewno zapamiętają, bo to jest taki ostry, że jeszcze rano będą pamiętać. Fajny rychtyk, wiesz, fajnie wonio, to idziemy pomaszkiecić, idziemy tego spróbować, zaglądamy na fajno śpiewka, no i Jacek już czako. Polski, głównie na Pomorzu i w Wielkopolsce. Na moim ranczu w Rzeczycach, wśród kwiatów, bulwarów i pól, stoi stara szkoła i stawek, a przy nim hektary pól. Kwitnące pola rzepaku, pachnące łany zbóż. Stadni na koni, koń konia goni po zielonej łące. Stadni na koni, koń konia
goni po zielonej łące. Kombajn to maszyna, hektar mucina godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Kombajn to maszyna, hektar mucina godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Jupi, aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, aj, ajajajajaj. Jupi, aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, aj, ajajajajaj. Na polu koło jeziora tam spotkasz mojego Merola. Jedzie traktorzysta z tajlami do traktora. W kabinie coś mu grało, tak mocno larmowało. Coś tak mocno dmucha, to dziura sauspufa z mojego traktora. Coś tak mocno dmucha, to dziura sauspufa z mojego traktora. Kombajn to maszyna, hektar mucina godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Kombajn to maszyna, hektar mucina godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Jupi, aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, aj, ajajajajaj. Jupi, aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, aj, ajajajajaj. Północ w modzie w Rzeczycach, jest fajny traktor mieć. Mamy New Hollanda, no i presa Zerolanda. Ja mam też Kejsona, co ma koni do pierona. Myślę kupić żona, kupić takie cudo, może mi się uda. Myślę kupić żona, kupić takie cudo, może mi się uda. Kombajn to maszyna, hektar mucina godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Kombajn to maszyna, hektar mucina godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Jupi, aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, aj, ajajajajaj. Jupi, aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, aj, ajajajajaj. Legenda górnośląskiej estrady. Jacku, witamy Cię bardzo serdecznie. Do mnie się zwracasz, tak? Do Ciebie się zwracam. Miło mi. To Dzień dobry. Tyś jest legenda. Tak? Wiesz, jaka jest tak, legenda? Nie. No. Tak? Wiesz, wiele ludzi się pytało... Z racji wieku pewnie. Toś Ty na szczęście powiedział. Wiesz, wiele ludzi się pytało, kiedy będzie Jacek w programie. Czyli ja się mogę tylko cieszyć, że jestem. To ciesz się. Witam Ciebie i witam Państwa bardzo serdecznie. Powiedz, od kiedy Ty jest na górnośląskiej estradzie? Bo w ogóle Twoje początki to nie jest tak estrada śląskich szlagiery, no zupełnie inne. Zacznij ta swoja opowieść od samego początku, bo dużo ludzi się pyta właśnie, co tam kaj u Jacka. Opowiadam to tyle razy, że sam się gubię, ale mój początek był w zespole estradowym Wojska Polskiego. Tam zaczęła się moja przygoda z muzyką. Potem Opera Śląska w Bytomiu, później musicale, później znowu opera i dopiero później po tym wszystkim estrada śląska, pierwsza płyta i pierwsza styczność z publiką na Śląsku i poza Śląskiem, z utworami, które
dzisiaj już Państwu są znane. Bo ty jest w ogóle ze Śląska czy spoza Śląska? Ja jestem ze Śląska, z Bytomia, Z Bytomia, dokładnie. czyli idzie powiedzieć z Centrum Przemysłowego Śląska. Można tak powiedzieć. Już dzisiaj nie, ale kiedyś tak. Jeszcze jak ja się urodziłem, to tak. Czyli ty jest z wykształcenia muzykiem i Nie. Z wykształcenia jestem budowlańcem. to skąd żeś się wziął w zespole wojska i w operze i tak dalej, i tak Z dalej? zamiłowania. Myślę, że to z zamiłowania, natomiast dopiero będąc, śpiewając w Operze Śląskiej, robiłem takie studium wokalno-taneczne w Gliwicach, gdzie poznawałem nutki, zapoznawałem się z tym, o czym nie miałem pojęcia, a w operze no, było to konieczne. Czyli jak ty się z budowlaniec, to ty sobie poradzisz są coś poskładać w domu. Nie za bardzo. Też nie. Nie. Wiesz co, to Ale na szczęście tata radzi z tym, także w dwójkę dajemy radę. czyli ty się możesz skupić na działalności artystycznej. Tylko i wyłącznie. Tyś jest, w ogóle tyś jest opolony, jakbyś wrócił z Chorwacji albo z Tunezji. To znaczy my na urlopie jeszcze nie byliśmy, wybieramy się. Czyli tyś był w robocie. Natomiast jeżeli chodzi o, mówi, że to widać, to raczej to stres chyba. Myślisz, że Tak, jest taki Tak, zestresowany? zestresowany. To wiesz co, żeby się tak nie stresował, obejrzymy sobie jakiś fajny teledysk i za chwilę wrócimy do naszych gości. Bardzo proszę, Zaglądamy na ta piękno śpiewka. zapraszamy. Gdy nadchodzi noc tysiąca gwiazd, a samotność w twoim sercu bije takt. Twój przyjaciel wiatr, on melodię gra. Tę melodię, którą nam maluje świat. Całą miłość, którą w sercu mam, tylko Tobie chcę dziś dać. Moją miłość, którą w sercu mam, znajdziesz tam, gdzie będę ja. Całą miłość, którą w sercu mam, tylko Tobie chcę dziś dać. Moją miłość, którą w sercu mam, znajdziesz tam, gdzie będę ja. Gdy zapada zmrok, budzi nasze sny i choć dzieli nas od siebie 1000 mil, każdej gwiazdy blask wskaże drogę nam, tam gdzie pierwszy raz spojrzałem w Twoją twarz. Całą miłość, którą w sercu mam, tylko Tobie chcę dziś dać. Moją miłość, którą w sercu mam, znajdziesz tam, gdzie będę ja. Całą miłość, którą w sercu mam, tylko Tobie chcę dziś dać. Moją miłość, którą w sercu mam, znajdziesz tam, gdzie będę ja. La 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 la. Za Twoją miłość weź moje sny, dajesz mi
a czasem łzy. Nie liczę z tobą chwil ani lat, a w twoich oczach mam cały świat. Całą miłość, którą w sercu mam, tylko tobie chcę dziś dać. Moją miłość, którą w sercu mam, znajdziesz tam, gdzie będę ja. Całą miłość, którą w sercu mam, tylko tobie chcę ją dać. Moją miłość, którą w sercu mam, znajdziesz tam, gdzie będę ja. Całą miłość tego świata weź, jeśli ze mną tego chcesz. Moja miłość, piękno śpiewka, dużo ludzi ją zna i dużo ludzi pyta o ta śpiewka, jak to było kręcone, jak to w ogóle było i co się to działo. Daleko to było kręcone, nie? Z Bardzo tego, się co wiem. cieszę, że pytają, tak. To jest również jeden z moich ulubionych utworów. Kręcony był na Kuba, wyspa jak wulkan gorąca. Ty nie umiesz Czyli kaj na po Kubie. blisku kręcić, bo ja na przykład nakręcił teledysk w Rudach, wiesz, i też było fajnie, albo w Rybniku, a ty jak nie lecisz samolotem 3 godziny, to się nie do teledysku No nakręcić. to fakt, nie wiem. No, mam takie hobby, bo i lubię zwiedzać i korzystając właśnie z miejsc, gdzie jesteśmy, przewożę różne zdjęcia, wideoklipy. No myślę, że to są miejsca niepowtarzalne. Natomiast oczywiście w kraju również będę robił teraz wideoklipy z racji tego, że z małą nie za bardzo jest opcja wyjazdów, więc myślę, że teraz gdzieś tutaj znajdziemy piękne miejsca w Polsce, bo jest ich wiele i na pewno będą również wideoklipy w Polsce. Po ciebie się urodziła Cera, niedawno skończyła rok, więc to ja ci serdecznie gratuluję na tym Dziękuję roku. bardzo, Wiesz, bardzo dziękuję. Dziękuję Ci pięknie. Żeby się chowało, ale załóżmy, że wiesz, kajś lecisz, coś robisz, jak to jest? Siedzisz sobie pewnego pięknego dnia, piszesz ty słowa, czy ktoś ci pisze Różnie, słowa? akurat do utworu Moja miłość napisałem tekst. Nie piszę tekstów zbyt wiele, piszę tekst wtedy, kiedy czuję muzykę. Natomiast wolę tekst, kiedy dostaję od kogoś, ale z kolei to też jest problem, bo nie każdy tekst jest taki, który bym sobie życzył, także no nie jest to proste. I potem myślisz tak, a ten teledysk to bych nakręcił Może niekoniecznie. Chorwacji. Nie, może nie aż tak, bo myślę, że mając tyle piosenek, jak już jestem w danym miejscu, dostosowuję, myślę, właśnie utwór do miejsca, w którym jestem i tu się właśnie zastanawiam, jesteśmy tutaj, może zrobić tutaj tak, jak byliśmy na Chorwacji właśnie z firmą SK, gdzie miałem przyjemność nakręcić i List z morza i Pokochaj mnie, no więc te klimaty jak najbardziej pasowały, bo to melodie stamtąd. Ale fest cię ciągnie do hiszpańskojęzycznych klimatów, śpiewek, tekstów itd., itd. Tak, nawet przypomniała mi się taka śmieszna dość historia, kiedy jeszcze kiedy miałem śpiewać w zespole estradowym Wojska Polskiego, no i pani, która przesłuchiwała chłopców, mówi, no to Panie Jacku, teraz Pan coś zaśpiewa. No więc ja zaśpiewałem Dianę, zaśpiewałem chyba Carol, coś tam jeszcze zaśpiewałem, oczywiście nic nie po polsku, na co pani mówiła, Panie Jacku, czy Pan zna coś w ogóle po polsku? No więc nie wiem, jakoś od dziecka mnie ciągnęło do obcojęzycznych piosenek, zostało mi to do dziś. No i myślę, że to jest też gdzieś tam fajne, bo staram się jakoś w Polsce również zakrzewić te najpiękniejsze melodie świata, oprócz tych polskich oczywiście. No to teraz się obejrzymy coś pięknego, nie po polsku. Czyli mogę zapowiedzieć to ja? Zapowiedz. I nie po śląsku, i nie po I nie naszemu. po śląsku, więc to będzie po hiszpańsku. Będzie to miks największych przebojów Julio Iglesiasa. Dicen que por las noches
no más le iban puro llorar. Dicen que no comía, no más le iban puro tomar. Juran que el mismo cielo se estremecía al oír su llanto, como sufrió por ella, que hasta en su muerte la fue llamando. Ay, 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 cantaba. Ay, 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 gemía. Cucurucucuy, paloma. Cucurucucuy, no llores. Como noche, como sueños, son los ojos negros de mi amor, Manuela. Como espiga en primavera, como luna llena es mi amor, Manuela. Sus palabras cariñosas, la mirada inquieta de mi amor, Manuela. Tiene mis sentidos presos y todos mis sueños son para Manuela. Desde que llegó a mi vida, desde aquella tarde que encontré Manuela, soy dichoso como nadie, porque cada día me espera la dulzura de esos besos y ese amor inmenso que me da Manuela. Dime que hoy me quieras igual que ayer, que a nada ha cambiado, que tú siempre me has sido fiel. Por eso dime que aún recuerdas el tiempo aquel, añoras los besos que te di la primera vez. Quiero enseñarte un camino en el mar, un lugar donde nadie ha podido llegar, donde el viento es amigo, la brisa un suspiro que abraza tu cuerpo pequeña al pasar. Quiero que tú me acompañes, mujer, que mi canto amanezca dormido en tu piel, y decirte al oído sin miedo al olvido mis versos queridos, mis versos de ayer. Amor, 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 nació de ti, nació de mí, de la esperanza. Amor, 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 nació de Dios, para los dos, nació del alma. Amor, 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 that's how I say, the Latin way, how much I love you. Amor, amor,
amor. For every night and every day I am thinking of you. Julio Iglesias to w ogóle jest jakby osobny rozdział w twojej karierze muzycznej, bo z tego jest i osobno płyta, Tak. i widać, że to jest coś, co ci leży. To znaczy coś, co leży, tak, no trudno powiedzieć, czy aż tak bardzo leży. Myślę, że bardziej czuję te klimaty. Trudno mi powiedzieć, trudno mi jest ocenić z samego siebie, jak mnie to wychodzi. Interpretacja utworów Julio. Natomiast mogę powiedzieć śmiało, że jest to coś, co jest bliskie mojemu sercu. A tyś się kiedyś w ogóle spotkał z Iglesiasem? Spotkałem się z Julio Iglesiasem już 2 razy i teraz się spotkałem po raz drugi w tym roku. Miałem śpiewać w ogóle z Julio. Był taki zamysł organizatora jego koncertów tutaj w Polsce. Natomiast Julio przyjechał z supportem swoim w postaci swojego syna. Nie Enrique, tylko Juniora. Ale niestety nie doszło to do skutku z racji tego, że jednak była słaba frekwencja koncertowa, ale jest już zamysł na przyszły rok na trasę koncertową, którą będę miał przyjemność promować utworami Julia i być może, że w przyszłym roku zaśpiewam z Julio, jeżeli to się uda, będę szczęśliwy. Natomiast w tym roku nie śpiewałem z Julio, ale miałem przyjemność zaśpiewać dla niego na evencie po koncercie w Sopocie w hotelu. To jakby ta trasa dochodziła do skutku, to zaraz kiedy do nas Dam znać, przyjeżdżaj, oczywiście. wiesz, i dowej znać, Jak bo najbardziej. to będzie fajne wydarzenie. Ja mam nadzieję, że dojdzie do skutku. Dowej znać, a ja bym chciał Cię spytać o inkszą rzecz. To są utwory, które mają pewna charakterystyka, a może takiego coś troszkę bardziej żwawszego, takiego, co by szło No niestety z potańcować? przykrością muszę stwierdzić, że tak. I tych utworów nawet sporo się znalazło na ostatniej płycie, bo tam znalazły się oprócz Julio Iglesiasa utwory Enrique Iglesiasa, Ricky Martin i Mark Anthony. I jeżeli pytasz już o to, o co myślę, to możemy śmiało zapowiedzieć kolejny utwór, kolejną piosenkę z tej właśnie nowej płyty Rytm Serca, You Sing to Me. Sam nie wiem, kiedy pojawił się w oczach ten blask. Tych kilka słów, jeden gest znów odmienił nam czas. Pochmurne niebo odejdzie, gdy dotknę dziś gwiazd. Wypełnię tę pustkę uczuciem, nadzieję Ci dam. Do tańca zaproszę, swym ciepłem otuli nas wiatr. Zanucę cichutko, odkryję na nowo nasz świat. Pokaż mi niebo, ja serca swego cząstkę Ci dam. Do raju bram, drogę mi wskaż. Uchyl mi nieba, więcej nie trzeba, resztę już mam. Życie jest w nas, już nie będę sam. Słońce nad nami, miłość rozpali, połączy nas. Iskra i żar, i gwiazdy Twej blask. Słońce nad nami, miłość rozpali, połączy nas. Iskra i żar, i gwiazdy Twej blask. Popatrz, kochanie, znów słowa malują nasz świat. Strumieniem jak rzeka popłyną, rozbudzą w nas maj.
Pochmurne niebo odejdzie, gdy zerwę znów kwiat. Z łąki w mym sercu dla ciebie, byś była w mych snach. Do tańca zaproszę, swym ciepłem otuli nas wiatr. Zanucę cichutko, odkryję na nowo nasz świat. Pokaż mi niebo, ja serca swego cząstkę ci dam. Do raju bram, drogę mi wskaż. Uchyl mi nieba, więcej nie trzeba, resztę już mam. Życie jest w nas, już nie będę sam. Słońce nad nami, miłość rozpali, połączy nas. Iskra i żar, i gwiazdy twej blask. Pokaż mi niebo, ja serca swego cząstkę ci dam. Słońce nad nami, miłość rozpali, połączy nas. Iskra i żar, i gwiazdy twej blask. Słońce nad nami, miłość rozpali, połączy nas. Iskra i żar, i gwiazdy twej blask. No więc nawet nie czekam na pytanie, bo pewnie chciałbyś spytać, gdzie był kręcony wideoklip do You Sing To Me? Wiesz, to jest zawsze tak, że ktoś musi zacząć, więc tyś zaczął, no to kontynuuj teraz Kterowski Kaj, to było kręcone. Więc ten wideoklip był kręcony w pobliżu Nicei we Francji w tamtym roku. To blisko jak na ciebie, wiesz, bo z Kuby do Francji. I wyjątkowo akurat tam jechaliśmy samochodem. Ja ci przerwę, ja miałem Tak. takiego znajomego świętej pamięci, ale wiesz, on zawsze go dał, no tu zaraz to jest, koło Berlina. Za rogiem. Ja, do niego też wszystko było tu zaraz. No to czyli ja też zawsze kręcę tu za rogiem. Tu za rogiem w Nicei. Tak. Fajnie było? Pod Niceą, tak. Widziałeś ten wideoklip? No, bardzo, bardzo mi się podoba. Nie przespałeś? Nie przespał, jak nie. Chciałeś na densowo, więc było densowo. Jest tych utworów oczywiście na płycie jeszcze troszeczkę więcej niż ten jeden, ale niestety na razie do tego tylko mamy wideoklip. Może jak spotkamy się następnym razem, będzie kolejny. Bo na pewno jeszcze do nas przyjedziesz. Ja mam nadzieję. To wiesz Bo co? ja nie lubię dwa razy. To ja cię Pierwszy i zaskoczę. ostatni. Myślę, że tego wideoklipu jeszcze nie będziesz miał, bo ciężko jest w ciągu tygodnia nakręcić teledysk. To tak a propos, bo nieraz ludzie pytają, jak to jest, a kiedy pan co nakręci, więc to nie jest tak, że się stowo i za 2 godziny już jest gotowy wideoklip, ale nawet bez tego wideoklipu to przyjedź. To będzie świetna okazja, bo myślę, że te zapasy, które zrobię tutaj dzisiaj, jeżeli chodzi o wędliny, na pewno za tydzień mi się skończą. No to przyjedź za tydzień. Przypominam, że za tydzień Jacek zaś będzie u nas. My widzimy się jutro w propozycjach do listy szlagierów po śląsku. Jak zwykle od poniedziałku do piątku propozycje do naszej listy, w sobota wielki podsumowani, a za tydzień w niedziela o 18, o 6 na wieczór tradycyjnie szlagiery Iwice. Jacek w drugiej części swoich teledysków i klipów. Byćcie koniecznie z nami. Trzymajcie się. Do A ja zobaczenia. dziękuję za zaproszenie i do zobaczenia. Hej!